Hai, galak syedara jameun kan? Ka teuka na. Seusabe lam galak jak. Aléh pat. Man ka hék dah taduek rumoh. Man ka suntok tu. Lôn hana ka suntok keu rumoh. Na saja peue kupeugét. Nyan ka magun. Ka lheueh? Alah, ayo pi mangan kaya. Hék kuraya. Keh hireuen ku ukah mar. Jadi, eungkôt nyang ka blom-blom beungoh, meuka puseng salom nyan nah. Alah, bai na itu deh. Seupôt untuk pelaku. Tuba ari mar. Nyang paki man mar. Tuba. Uroe-uroe kacot ari. Nino saat tu. Ka trok lakoe keu abu-abu, jangan ka pulaén. Mangkok lah ka peusiang. Yeh, nyoe lagèe ka peugah, pat lakoe ka trok iwoe. Oh, nyoe lagèe ka peugah, lakoe ka tamong ni bah. Tuba dah beuka-beuka sabe. Sang-sang droe na, siat ni dara. Hai dek, sibuk that tangkah uroe nyoe. Hai kan keura neubuk inong. Ka bri bunoe suboh kon, na saja peubuet. Teumasok duek rata panteue. Peue lé maksud droeneuh? Asai ka tateumanyong nah. Cit na saja jawaban teuh. Man tutôp raga pakon soh lom. Peue na reuncana peugah hana tom geungkot lam uroe nyoe? Aduh, tuwoe ku hai bang. Nyoe pih lé meuhan beuh, kak buang kot lé beuh. Oh, jeuet dik. Tapeugah jeuet mangat, nyan oh tapeusiang kot dek kan. Bèk tuwoe taboh boh kiyueun. Iya, tahu boh nyan. Apa tahu lah? Kan aku lagi. Pakon tahu tu? Tapeugah laju, bèk enteuk sampai abang teulam ka keureuja lom. Dan masak abang preh nasah dek beuh, abang éh deh nyan teuk dalam masak. Bèk tuwoe telepon abang dek beuh. Oh, jeuet bang, jeuet, jeuet, jeuet. Nyan beumeusaneuk juga beugöt, beugöt masak na ka deungoe. Oh, jeuet bang. Untuk kira-kira senyum tu kan, lucu bang mah. Bagi lah orang jak kerja. Ka apa? Bagi Anda yang sedang bepergian jauh, khususnya di Jalan Banda Aceh Medan, ada baiknya istirahat sejenak di tempat kami, Rumah Makan Singgah Lagi, untuk melepaskan penat lelah Anda selama perjalanan. Rumah Makan Singgah Lagi, rekomendasi tempat penio, nyaman, tenang, dan aman. Ditambah lagi, berada di kampung wisata Batang Ili. Di sini banyak menyediakan makanan khas Aceh, dari kuah plik sampai terobak, kuah asam, dan juga banyak pilihan lauk yang Anda inginkan. Hebatnya, di tempat kami, selain Anda bisa menikmati makanan, Anda juga bisa menikmati indahnya wisata air Krueng Batang Ili yang terkenal dengan airnya yang sejuk dan bening. Mantapkan pilihan istirahat Anda di Rumah Makan Singgah Lagi yang berada di samping jembatan Kampung Merah, Batang Ili. Kiban mai? Ih, pengatan awak apa, Bang? Bakal dia pegang kan? Dia malu pusing yang macam. Pakon man bang, boleh meujabu mantong bang ah. Kurang geurab na. Dek, singoh meunyo hana sigoe magun, telepon ju abang bawai lé. Jeuet abang meujabu bagi dek. Jadi abang hana hék lé abang woe rumoh keunoe. Ka jeuet nyoe meunan dek beuh, abang jak lanjut keureuja lé beuh.